Chaya matukamagega asemega yabana goswa grade getanga ni gose grade 1 etabetege kwenekiwa ugocha komuroberio o CBC ni gobono kwa enekirie ugotuboka kwemeroberio au ase chiskuru asomojega oyoni gwenekiwa ritkoria rero ase skuru ya Loice Academy omojega obwatani wano gosaberirwa kwa boroki wa grade ya gatano narimo anaboigo ogosie kwa weskuru bosio bwa matemwa yo akipsea ase abateneneri gosaboroki wa aboroki skuru eyo baba kwene kiabuna emerobere mekiranu yabereke gwikirana umurikeito dipo nasanya na manke Mamiche ya matukamagega asemeyega yabana goswa grade getangani etaka enekiwe ogocha kwomuroberi o CBC nigo kwa enekirie ogotubuka kwemeyega ase chiskuru au asomojego ywe oenekiwali tukoria rero ase skuru ya Loice Academy omojego gwatani gwano gosebero kwa bana be grade kya gatano narimo naboigo ogosie kwa wechi skuru bosio bwa matemwa manene ayu agochiko chaka eikegocha Asamaria tangoro kwa Melchizedek atika mo director we skuru ekoro kwa Loice Academy roni goria lengeri tukoli nene ase skuru yeito esengenjo twabwate abana tware gokorera masabo wa grade 6 na abana ba PP2 bari ko graduate gukwanira igoro jemeyega yabarokiwa kubekirwa chigutwa ase kerengo gya PP2 eyo etarenge ororo ase amatukamaega omunyakerogo bwe skuru eyo ya Loice Academy Justus Motumbi niganyara kwerero obuya bwemeyegeywe asabarokigwa amo nabaiboli baito korumagega Balinke ko embrace amangana okora graduation ceremonies. This is really a very good event. Kunyara kumulika baiboli baroranga umuhimu mwana ko graduate from one stage to another nerie. Igononya mangana CBC talengo teri need njalengo yoko kora chi ceremony bunechi kera gwetera ceremonies bunechi konyara tora baiboli to abatoko batebite needs ekiema se matagete amatemwa akepsia ni gora chikokorekana sentunda ya kabere asomu director bwe skuru yo ya Loice Academy ayo akera ekoko omurobiri CBC ase ogokinia na kworokia ebyegwa ochia saborokiwa ase grade ya 6 nerenga kiya kabere mwako kabere bago ikaransa amatemwa grade 6 igabo mwako mutangani igabona igabako genda grade 8 na nigo togoteba ngambie mona serikali go support program ya CBC eyitoroche igenderete kwagaja chitaranta chia wanafunzi buya mono igo no muroberi oromuya otakira ka supported na abantu bonsi na baiboria nensengime nigo boigo banyara kwerera emiroberi skuru ya Loice Academy ebegete elio gochigosaseria ase CBC emeroberio ebwenete koigwa neji skuru chinde abalimu baitonga bakoire kuri training cha CBC elinde batu wale skills kire nafu koikupi abana samangana ya CBC kuna kolengane serikali ya bire kolenga abana babire bakoro ku talent cyabo buya aine toka ndagusabira abalimu beji skuru cyonsi cya Kenya ngima babe bako participate in all seminars chikoletu cha CBC elinde beikupi na knowledge ere sufficient konyara gusuguma abana baito bamanye nga CBC nkieta gedindise generation chinga chechio mbanyara kwereneria mbuya mono gochia asa baiboli gosira chisemi na boigo kubaganiria aborokiwa amaya asa matemwa manene ari bosio na gwakira baiboli mbuya mono generally saurio gwanja gotwa abana bina Loice Academy environment era ya masomo gerengia na ende na boto promise ti abaiboli nga tunyare gosira abana konyora kisemi kiri baganitie asenga kiyega especially amangana CBC abana bale bago chikokara matemwa form 4 na ba standard 8 nigo toko basabera nyasaye abakonye ababirengererie biya bakora matemwa abo noboremwe nande nabo togo sabanga amatemwa aya ababere buya egere bajoine birasi binde bikobwati Yinko ripoteri getaseni kia Ndizi TV kuruase skuru ya Loice Academy yuko toka imeye county ya Kisii elietaliane ndipon asanya